Pasundan juga, kita dari Kaltim tetap mempersiapkan amunisi-amunisi yang mau dibawa nanti. Kira-kira ada 3 atau 4 burung lah yang kita usung ke sana. Ada murai sama cicak hijau yang selama ini jadi kebanggaan tim Kaltim. Oke, persiapan insya Allah kita merapat ke Pasundan 3 dan kita coba kondisikan membawa ada 2 amunisi kebetulan baru sama-sama saya mapung dan mudah-mudahan berjalan baik nantinya. Oke, antara lain ada Ramones dan Gadang yang saat ini kita sedang ngetes perdana. Kemarin Gadang juga sudah masuk di lapangan Neraka Cibinong, ya mudah-mudahan berlanjut di Pasundan 3. Ya, kami dari MAUSF insya Allah akan tetap hadir di Pasundan 3 Bandung, gelarannya Pak Priyo Sutrisno dengan membawa tim yang cukup lengkap. Insya Allah kami akan berangkat pada hari Sabtu tanggal 20, sehari sebelum gelaran. Mudah-mudahan berjalan baik dan seperti tahun lalu mudah-mudahan ada rezekinya walaupun nominasi jauh, tapi insya Allah namanya lomba semua kita terima dengan ikhlas dan tetap semangat buat kita. Semoga gelaran ini menjunjung tinggi nilai fair play untuk kenyamanan semua Kicau Mania dan gelaran ini bisa sukses. Semoga penilaian juri itu lebih teliti untuk memantau semua burung kontestan biar semua kontestan merasa puas atas penilaiannya. Saya Hidayah Adila siap menuju Piala Pasundan 3. Wani, Majalengka. Lipo Tim siap berangkat ke Pasundan 3. Sampai ketemu di Piala Pasundan 3. Kami, Kaltim, siap meramaikan Piala Pasundan yang ketiga. Yes! Kita dari Kabita, komunitas Anies Bimbing Takar Sunda siap hadir di Piala Pasundan 3. Tanggal 21 April 2019 kita datang ke Bandung ramaikan Pasundan 3. Puri Saradusa. Yes! Kami dari Garis Mesem Bandung Barat siap meramaikan Piala Pasundan 3 tanggal 21 April 2019. Tunggu kedatangan kami dari Mesem. Berangkat! Kami dari Kansai FM Cianjur siap meramaikan Piala Pasundan. Kansai FM berjaya! Anak Tim siap berangkat ke Piala Pasundan 3. Kami ada untuk menjadi saudara. Yes! Halo sahabat Kicau Mania semua se-Indonesia. Saya Wisnu sebagai Ketua Umum dari Kicau Mania. Lihat perkembangan yang terjadi saat ini bisa salin sebenarnya, di mana para penghobi Kicau Mania dan para penghobi lomba terpecah belah oleh adanya situasi kondisi dan politik saat ini. Ada yang kubu 01, ada yang kubu 02. Ya, tapi namanya demokrasi, itulah indahnya demokrasi. Mari, setelah pemilu itu ada tanggal 21 event Piala Pasundan. Piala Pasundan di mana kerabat kita, Om Priyo, sebagai pemilik dari event Piala Pasundan, mengajak kita untuk berkumpul bersama, hadir, silaturahmi, dan mengajak untuk ngopi bersama di event Piala Pasundan. Di mana semua jadi satu, kembali di kitanya, tidak ada lagi yang saling mengadu argumen, mengadu arogan. Yang ada di situ hanyalah mengadu burung. Di mana burung hanya dikalahkan oleh burung ya, bukan oleh juri. Itu pesan dari Om Priyo kepada kita. Mari kita sukseskan Piala Pasundan, semua berkumpul jadi satu, dan kita bikin di situ kota Bandung menjadi heboh dan viral karena Piala Pasundan. Terima kasih, sampai berjumpa lagi di Piala Pasundan. Salam.